Уахгьы-ҽынгьы аӡыканал ахь иасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, дара зегьы еиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Џьара аӡы мҩангага ԥсахтәуп, даҽаџьара аӡы ахьыцәцаз ҟаҵатәуп, аӡыршьҭрақәа рыцқьатәуп. Ажәакала, ақалақь ауааԥсыра зыргәамҵуа рацәоуп. Усуратә мшк азы ацхырааразы ари анаплакахьы аҭел иасуеит 10-ҩык, 15-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Урҭ ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа раԥыхразы аҭыԥ ахь инеиуеит аӡыканал аусзуҩцәа. Убас Аҟәа араион Ешыра ақыҭаҿы аӡы мҩангага иацәцеит ҳәа адырра ҟаҵан. Уи аҭыԥ ахь иаразнак инеиз аӡыканал аусзуҩцәа рус нап адыркит. Иҳәатәуп, аӡыканал Аҟәа ақалақь мацара шакәу изҵазкуа, аха ацхырааразы уи анҭыҵ ирыдҵаало маҷҩым, убри аҟынтә рымчқәа ахьынӡазхо ирыдҵаало ауааԥсыра рымаҵ руеит. Атәыла анапхгара рыцхыраарала Аҟәа ақалақь аҿы аӡы мҩангагақәа рыԥсахра иаҿуп. Ҵыԥх иалагӡаны ишьҭарҵаз маҷым, сынтәагьы русура иацырҵоит. Ешыратәи амҩаду аҿы мызкы инарзынаԥшуа иҵуеит аӡы мҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуижьҭеи. Араҟа аус зуа ирҳәоит рус шымариам, аха ишеилыркаауа ирыду аҭакԥхықәратәы. Ас иҭафысҟан, асварка ҟасҵеит аҩныҵҟала. Избанзар, ара ҵаҟала узаҵалаӡом, ҵаҟала узыҟаҵаӡом, аҭыԥгьы маншәалаӡам ишыҟоу жәбоит. Аҩныҵҟалоуп ишааҳҵо. Егьи ус иоуп, аҭыԥ ахьыманшәало ас иԥымҟакәа прямой иҿакны асварка ахьааҳҵо. Ари аҭыԥ аҿы ф-километрак инарзынаԥшуа аӡы мҩангагақәа шьҭарҵароуп. Аӡыканал аинженер хада Мираб Анқәаб иҳәоит, иҟарҵахьоу аасҭа иҟаҵатәу шеиҳау. Убри аан иҳәатәуп ауааԥсыра аӡыда ишаанырмыжьуа. Уже иахьышьҭоу акәымкәан, иара жәытә ишьҭоу даҽакала ицоит, абни иавагьежьны абна аӡмахқәа ирҭысны ицоит. Амаршрут ԥсахны абыржәы ҳаҿуп, абри арезервуарқәа рҟынӡа ицоит, хәбеибжаки, ну, 6-ҟа километр ыҟоуп абри иԥсахтәны. Аӡы цәцон цәгьала, иара атруба ибан, абри агород аҟны ишьҭоу ҩ-аамҭак шьҭа ирхаргоит абарҭ ишьҭоу атрубақәа. Аҟәа ақалақь зегь ӡыла еиқәнаршәоит х-станциак. Урҭ рахьтә акоуп макьаназы ҳаамҭа иақәшәо технологиала еибыҭоу. 2011 шықәса рзы араҟа ашьаҭангылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Уи аахижьҭеи ари астанциа ҳаиԥнамырҟьац аус шауц иауеит, иҳәоит Мираб Анқәаб. Арасҟатәи аамҭа аподшипник ҳԥсахуеит, асальник, нас ианаамҭоу ианахәҭоу аԥсахра ҟаҳҵоит. Иара уигьы ара унадхаланы ара амагазин аҟны иузаахәаӡом. Уи абрахь азаказ ҟаҳҵоит, Швециоума, Германиоума, егьиума ихҭрыжьуа аинтернетла иԥшааны, ахәшәаны иааганы ҳамԥсахыргьы аԥсуа ҳамаӡам. Есыҽны, есминуҭ аус ауеит, абра уахынла убра сааҭқәак иаанаҳкылоит, рыԥсы дҳаршьоит, ихьшәашәараӡангьы акәымзар аус руеит. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҩбатәи аӡеихшарҭатә станциаҿы иаабаз ҳамыргәырӷьеит. Араҟа иқәгылоу аӡынашьҭыгақәа ажәхьеит, уи адагьы ахыбра акыр шықәса ахыҵуеит, ақәа кылсуеит. Иџьашьатәуп, иахьа уажәраанӡагьы ари астанциа ақалақь ауааԥсыра ӡыла иахьеиқәнаршәо. Абарҭқәа зегьы азгәаҭаноуп атәыла анапхгара ари ахыбра азааигәара астанциа ҿыц аргылара изалагаз. Макьаназы иҟаҵоу маҷуп, аха иааиуа ашықәсазы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо астанциа ҿыц ахархәарахь ирыҭахоит. Абра ҿыц аргылара ҳаҿуп ҳамчала. Анасосқәа аҿыц, анасос абри германский Grundfos-қәа, афирма Grundfos анасосқәа абра иҟалоит. Аелектричество ҿыц, акабельқәа роума, егьиума, алиниа ҿыц аауеит иахьхьи аподстанциа аҟынтәи, абас абри зегьы абас иҳагәеиҭоуп абри ҿыц аҟаҵара. Иҳәатәуп, Аҟәа ақалақь ахадара ирылшо зегь шыҟарҵо ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы. Арцахаа рымҩаду аҿы 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит аӡы мҩангагақәа ирыцәцоижьҭеи. Уи иахҟьаны ақалақьуаа ргәашә аԥхьа иеизо аӡы есааира иӡмаххон. Иахьазы Аҟәа ақалақь ахадара абри азҵаарагьы аӡбара иаҿуп. Араҟа 200 метра инарзынаԥшуа аӡы мҩангагақәа рыԥсахраны иҟоуп. Абри аӡы мҩангагацәа ҳәа, абри ижәбо, абри зегьы-зегьы ԥжәаны иҟазшәа акыр шықәса ҵуан. Нас, есымша ирлас ирзааӡозма, ҳара иҳарзаҳалша ҳҩызцәыҟьа иаҳзаарҵоит, иаша шәасҳәап. Ҳаигәырӷьоит даара, уи адагьы, апроблема ҳаман абри, ашьаҟа афымца аганахьала, убригьы ааны иацы иҳацәажәоит, ишаҳзыҟарҵаз ала даара ҳаигәырӷьоит, иаша шәасҳәап. Аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны сынтәатәи ашықәсазы Аҟәа ақалақь аҿы ирыԥсахраны иҟоу аӡымҩангагақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иҳәатәуп аусурақәа ахьымҩаԥыргахьоу аҭыԥқәа рҿы аӡы амчхара шаҳараку, уи адагьы ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роуртә алшара шаԥҵоу. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.